Sekarang kita akan merakit nih, Lego Teknik 1924 motorcycle. Ini serinya adalah seri riding cycle. Lego Teknik 1924 ini partnya cuma 103 sedikit tuh. Cuma segitu aja. Partnya 103, bukunya aja tipis, dan cuman ada satu model ya, nggak ada, cuma hanya ada main model, nggak ada alternate model. Tahun 1983. Ada berapa tadi? 15 langkah mudah. Blok mesin, fake engine. Nah, dah segitu aja. Ini udah sampai langkah ke-7 ini.
Lego Teknik Motorcycle 1924 udah selesai. Sederhana sekali ya, jumlah part hanya 103. Ini teknik tapi sebetulnya apa, engine pun nggak ada, shock breaker juga nggak ada, ini kan statis aja ini pun juga nggak main, tapi ya bagus lah, unik. Ukurannya kira-kira segini. hmm. Nggak ada lampu ya, nggak ada lampu depan, lampu belakang nggak ada, bodong. Untuk sandaran kaki.